DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na to sa Indogabos, mga tugang ngunyan na aldaw nin Lunes, Setyembre 15, 2025, ini ang Bareta alas 12. Ako po ang sa indong tagapagbareta, si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal. 106 na wanted persons na arestar kan PNP Bicol sa sarong simanang manhunt operations. 8 milyon pesos kantidad nin mga ekipahe asin kagamitan na i-distribuer kan BFAR Bicol sa mga parasira kan rehiyon Bicol. PhilHealth Bicol nagpatanid sa publiko manungod sa nagkakalat na bagong scam na nagagamit kan sa indang programa. DTI Albay gigibuhon ang diskwento caravan puon sa aga bilang parte kan selebrasyon kan ika 125 na anibersaryo kan Philippine Civil Service. Minority Bloc suportado ang investigasyon kan independent na komisyon kan sigun kay Cayetano. Transparency paninimbagan sa korupsyon sa national budget ipinapangapudan. Rock netting projects isusunod kan House Infra Committee. Mga kasino papaimbestigaran man sa posibleng kapabayaan sa pagsugal kan nagkapirang government officials. Sa ibang nasyon, bagong Premier Ministro kan Nepal nangapudan nin pagiging kalmado asin dapat dangugon ang mga hobenes. Sa baretang sports, mga kawat sa FIFA Futsal Women's World Cup gigibuhon na gabos sa Phil Sports Arena sa Pasig City. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalles kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nasa 106 na wanted na mga persona ang arestar kan mga personahes kan Police Regional Office o PRO5 sa sarong simanang manhunt operations poon Setyembre 7 sa Cod 13 ngunya na taon sa rehiyon Bicol. Sigun kay PRO5 Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. na aprehendir kan ahensya ang 16 na wanted persons sa municipal level, 4 sa city level, 6 sa provincial level, 2 sa regional level, mantang 78 naman ang other wanted individuals. Saro sa mga naarestar kan pulisya si alias Willie, number 2 regional most wanted person sa Purok 1 Barangay Malubago, Daraga na may tulong kaso in qualified trafficking in persons as in qualified rape by sexual assault sa iranom kan Article 266-A na may 200,000 pesos na piyansa. Apera kay ni arestado man kan PRO5 si alias Romy, ang number 3 regional most wanted person sa Purok 1 Barangay Pag-asa, Labo, Camarines Norte na may kasong murder. Sigun kay Babagay, ipigpromisa ninda sa publiko ang mas pagpapakusog pa kan mga espersos kan manhunt operations tangan imaarestar ang mga nagbalgar sa mga leyes asin makapaghatod nin hustisya sa mga biktima. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nagpatanid ang PhilHealth Bicol sa publiko manungod sa nagkakalat na bagong scam na nagagamit nin text message asin pinagagamit ang programa kan ahensya. Sigun sa PhilHealth Bicol, ang nadiskubreng scam ang naglalaman nin pending medical benefit payment kung saan pinag-iingganyar ang nakaresibi na i-update ang sa indang account gamit ang kahinahinala na link aron kan philhealth7.shop/ph. Katakod kay ni tulos man na ipinig-anunsyo kan PhilHealth Bicol sa indang Facebook page na nasabing link bako opisyal na website kan ahensya. Ipinagirumduman kay ni sa maski si isay na makakaresibi kan mensahe na dai ipag-click ang link. Dai magtaunin anuman na personal o sensitibong impormasyon, i-verify an anuman na mensahe sa paaginin opisyal na website o hotline kan PhilHealth asin ipaabot ang mga scam messages sa NTC o sa PhilHealth mismo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex.
Sobra 8 milyon pesos kantidad ni mga ekipahe asin kagamitan ang naihatod kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Bicol sa mga parasira kan Rehiyon Bicol sigun kay BIFAR Bicol Regional Director Ariel Pio Quinto. Ipinagdistribute kan ahensya ang bottom set gillnet, tuna head handline, freshwater gillnet, 22-footer fiberglass reinforced plastic boat na may kompletong accessories, 7.5 HP marine engine, 62-footer FRP boat na may tuna handline, 12 HP as in 13 HP marine engine, bangus feeds, patinaan 20,000 na pidaso nin 6 reverse tilapia fingerlings. Anis persos katakod kan ginibong handog ng Pangulo kan nakaaging aldaw kung saan parte man ini kan advokasya kan ahensya na mapalangkaw ang kabuhayan kan mga parasira, masiguro ang food security asin maibusol an man iba-ibang programa partikular na sa mga hararayong lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinagigibo kan Department of Agriculture o DA Bicol ang kadiwa ng Pangulo sa man iba-ibang parte kan rehiyon poon ngunya na aldaw Setyembre 15 sagkod 21 ngunya na taon. Sigun sa ipinaluwas na impormasyon kan DA Bicol sa indang opisyal na Facebook page, pinagigibo ang aktibidad ngunya na aldaw sa Libmanan, Camarines Sur, Donsol, Pilar, Castilla asin Camp Salvador, Escudero, Sorsogon asin sa Talisay, Camarines Norte. Nakatalaan man nagibuhon ang kadiwa ng Pangulo sa aga Setyembre 16 sa Camp Simeon Ola sa Legazpi City, Setyembre 17 sa Masbate City, Setyembre 19 sa Esperanza Masbate, Tigaon, Camarines Sur, asin Basud, Camarines Norte. Mantang gigibuhon man ini sa Setyembre 21 sa Avenue Square sa Naga City, asin sa Hampang kan Paracale Church sa Paracale, Camarines Norte. Katakod kay ini pinag-iingganyaran man kan ahensya ang publiko na magpartisipar asin magsabay sa aktibidad kung saan abilable ang mga dekalidad asin baratong mga produkto arog kan gulay, prutas, bagas asin iba pa. Bilang parte kan selebrasyon kan ika-125 anibersaryo kan Philippine Civil Service, gigibuhon kan Department of Trade and Industry o DTI Albay Provincial Office ang diskwento caravan sa aga September 16 sa good 17 ngunya na taon sa Regional Center Site, Rawis, Legazpi City. Sigon kay DTI Albay Provincial Director Noel Bunao, maawat kan aktibidad na makapagtao sa mga konsumidores na makabakal nin mga basic goods, prime commodities asin iba pang produkto sa hababang presyo. Katakod kay ini pinag-inganyar man ni Bunao ang publiko na aprobitsyaran ang oportunidad na makabakal nin mga dekalidad na barakalon. Pinagimbitaran kan sangguni ang panlalawigan kan Albay o SPA sa indang regular na sesyon ngunya na pagkahapon ang kontraktor kan Peñaranda Park Rehabilitation Project. Matapos ini na maghampang ang Department ang Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office Engineer Warren Azotea sa sesyon kan nakaaging semana kung saan sa iyang ipinaghiras ang pinagtutubudang kausa kan pagrampahog kan retractable roofing kan parke. Sigon kay Azotea, ang tipo na tubig, uran, kan mga nakaaging aldaw, ang pangenot na rason kan pagabat asin dagos na pagbagsak kan istruktura. Katakod kay ni ipinagsuestyon ni 3rd District Board Member Wilfredo Maronilla na imbitaran man ang mga kontraktor kan proyekto na Hightone Construction and Development, asin FSCO Builders and Supply ngunya na aldaw. Pinaglalaoman na masimbagan kan mga contractors ang kahaputan manungod sa disenyo asin kalidad kan ibinugtak na temporary structure. Ginibo kasubagong aga ang blessing kanapat na ambulansya na ipinagdonar kan Gobyerno Nasyonal sa Gobyerno Probinsyal kan Albay sa paagi kan Department of the Interior and Local Government. Sigon kay Albay Governor Noel Rosal, ang mga rescue vehicles ita-turn over sa mga lokal na gobyerno kan prime o primer asin tercer distrito kan Albay na pinaglalaoma na makakatabang sa immediate patient transport sa panahon ng emerhensya. Arestado kan mga operatiba kan Daraga Municipal Police Station o MPS ang sarong padre di pamilya sa Malubago, Daraga, Albay na pigpapabakal ang sa iyang sadiring menor de edad na aki sa mga pagtaraning tangani mag-opisir nin serbisyo kapalit ang kwarta.
Sigon kay Daraga MPS Chief Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, ang suspect sarong 54 anyos na padre de pamilya. Napag-araman ang kaso kan matagpo kan ina kan biktima ang mga personahes kan pulisya mantang may pinagigibong aktibidad sa barangay Malubago kan nakaaging aldaw. Pinaghapot kay ini ang mga otoridad kung ano ang gigibuhon sa saindang sitwasyon kung sa tinauan man ini nin advice kan mga kapulisan. Pagkatapos kay ini, dagos man ay inarestar kan Daraga MPS ang suspect kan nakaaging Biyernes kung sain hahampangon kay ini ang kasong tulong puntos nin qualified trafficking asin qualified rape. Katakod kay ini, ipinag-inganyar kan pulisya ang publiko lalo na ang mga may bako marhay na eksperyensya na dai magduwa-duwa asin dai masupog na magdulok sa pulisya asin mag-istorya kan sa indang pinag-aagihan. Bukas ang Albay Renewable Energy Alliance o AREA na makipaghuron kay Albay 2nd District Representative Kaloy Loria. Manungod sa interes kan Meralco na imanihar ang Albay Electric Cooperative o ALECO. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay Philippine Movement of Climate Justice Senior Energy Program Larry Pascua. Katakod kan ginibong press conference kan nakaaging aldaw, sinabi kay ning bako sa naan ALECO an maapektaran kung maisa pribado an kooperatiba kundi an gabos na miyembros konsumidores kaini sa bilog na probinsya. Katakod kaini makusog na kinontra kan area an sa giraray na pag sa pribado kan ALECO sa pagsasabing kan taong 2014 kan imanihar ini kan San Miguel Corporation na nagresulta sa pagkakautang nin 9.9 million pesos. Nagkaigwanin halangkaw na system loss, naging hababaan koleksyon asin bultahe kan kuryente. Asin naka-eksperyensya nin sunod-sunod na power interruption ang mga miyembros konsumidores. Dagdag man ni Pascua na dai kaipuhan nin privatization kan ALECO, dahilan ta may improvement naman na namamatayan sa serbisyo kaini. Alagad aminado ang opisyal na kaipuhan pang mas mapakarahay pa ini para sa mga albayano. Gigibuhon kan Albay Electric Cooperative o ALECO ang massive disconnection activity po ngunyan aldaw Setyembre 15 sa Code 19 ngunyan na taon sa man iba-ibang parte kan probinsya nin Albay. Dagdag pa kan kooperatiba nakatalaan sindang maglibot sa man iba-ibang barangay kan Legazpi City, Uwas, Tiwi, Ligao, Santo Domingo, Pulangi, Tabaco, Ginobatan, Bakakay asin Piodoran kung sa imposibleng maputulan nin kuryente ang mga account na may outstanding bills o arrears. Mga tugang iyan na po ang enot na partekan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal asini bapa pagkatapos kay ni. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta.
Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Now, Metro Supermarket makes it easier for you to keep your space sparkling with Tidy Living promo from September 1 to 30. Enjoy up to 30% off on great selections. Plus, grab our bundle deals for bigger savings and free delivery with purchase. Also avail of our Piso Deal MRC exclusive offer. Buy a minimum of 1,000 pesos single receipt of participating home care product. Available every Friday to Sunday during the promo period. See Poster Mechanics for more details. For DTI Fair Trade Permit number 235017 series of 2025. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Susuportahan kan Senate Minority Bloc sa pangingenot kan leader kaining si Senator Alan Peter Cayetano ang bagong mukna na Independent Commission na maimbestigar sa mga ghost flood control projects kung ang mga miyembros kaini daing halong politika asin daing koneksyon sa darakulang negosyo. Nagluwas na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan Executive Order No. 94 na formal na nagkrear sa komisyon na maimbestigar sa mga isyu nin korupsyon asin anomalya sa mga proyekto asin pagastos kan gobyerno puun pa sa panahon kan mga Aquino, Duterte asin Marcos. Pigdesignar kan Malacañang bilang miyembro kan komisyon sina dating DPWH Secretary Rogelio Singson, SGV Country Managing Partner Rosana Fajardo asin Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Pero may pagduda ang minority bloc sa posibleng conflict of interest. Sinabi ni Cayetano na kung madesignar sinda duman, dapat magkomitir ang mga ini na daima kandidato sa national office sa 2028. May integridad man ngani pero gagamiton man ang komisyon na magkandidato sa 2028. Sinabi ni Cayetano na importante ang credibility asin kung garong may pigkikilingan o may political agenda, pwedeng mawaoran nin tiwala ang publiko sa investigasyon. Maski ngani pabor na siya sa ideya kan komisyon, maghuhuroron na ang bilog na minority bloc bago sinda magdesisyon kung susuportahan ini. Matapos ang maanumalyang flood control projects sa Bulacan, isusunod kan House Infrastructure Committee o Committee ang maanumalya na rock netting projects na pigbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini ang sinabi ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, ang lead chairperson kan Infra Committee. Sinabi niyang daipang ipinagtalaan na petsa sigun kay Ridon. Pighanda sa naninda ang kabus na iba pang dokumento na kinakaipuhan para sa masunod na hearing. Sigun kay Ridon, iguang mga aligasyon na overpriced ang mga rock netting projects. Kanhapoton ko nata malukso na sa ibang isyu ang investigasyon. Sinabi ni Redon na tapuson ng unakan komite ang mga nawalat na isyu sa flood control projects sa Bulacan. Nangapudan si Cagayan Economic Zone Authority o CEZA Administrator and CEO Katrina Ponce Enrile, solamenteng aking babae ni Juan Ponce Enrile para sa katotohanan asin paninimbagan may kinaaraman sa talamak na korupsyon sa paggamit kan national budget. Sa iyang pahayag, tinaawan doon ni Enrile na maikokonsiderar na allegations ang korupsyon dahil mahiwas na ang kaaraman kan publiko sa sistematikong pang-aabuso sa pondo kanasyon. Sigun kay Enrile, kaipuhan buksan sa hararom na pag-uugid ang gabos na transaksyon maski pa sobra na ang ipigtalaan na panahon para sa legal na pagsangat nin kaso. Sinabi pa niyang ang tunay na reforma mapuon sana sa paagi kan katotohanan asin paninimbagan. Suportado man niya ang komisyon na binilog ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin hinagad sa gabos
napabayaan ining magkondukta nin investigasyon asin magpataw nin magkakanigong padusa sa mga mapapatunayan na may kasalan. Sa tahaw kan pangapudan para sa reforma, hinagad man ni Enrile sa namamanwaan na mga G para sa nasyon asin sa futuro kan mga masunod na henerasyon. Masumiter sa Senate Committee on Games and Amusement Chairman Erwin Tulfo nin resolusyon para maimbestigaran asin papanimbagon ang mga kasino na nagbubuta-butahan sa posibilidad nin money laundering na ginibo kan nagkapirang mga government officials gamit ang kwarta kan publiko. Duda si Senator Erwin Tulfo na dayaram kan mga kasino na mga taga-gobyerno o opisyal kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan 1st Engineering District ang nagsusugal sa inda asin nagagamit kan mga peking ID. Tinawanin doon kan senador, pwedeng gibuhon na rason kan mga casinos na dainin daaram dahil pirming ipinag-uorgulyo kan mga kasino na makusog na ipinapautob ang Know Your Client o KYC policy. Nangangalasman ang senador dahil daiman lamang nagduda asin ipigtimbre sa Anti-Money Laundering Council o AMLC. Ang dakulaon na kantidad na cash na tigdadara kan DPWH officials sa kasino sa Rosimana. Wara nin investigasyon o pag-uugid na ginibo kung ano ang trabaho kan mga ini para makapagpadaog nin dakula o nin dakulao na kantidad nin kwarta mantang bako man mga tycoons asin bilyonaryo ang mga ini base sa indang mga peking IDs. Sinuportahan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pagpapalawig sa pag-abot program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD na nagtataon in short-term asin long-term assistance sa mga naghahagad nin limos asin sa indang pamilya para sinda magkaigwanin kabuhayan. Ginibo kan leader kan Kamara ang pahayag matapos na magdistribuir ang DSWD sa tabang sa pag-ugma o pag-uma sa may 521 na pamilyang ETA sa barangay Maruglo, Kapas, Tarlac. Tanganin sinda magkaigwanin income asin dai magbaba sa sentro para mamalimos lalo na kapag kapaskuhan. Kaibahan sa itinao kan DSWD sa pamilyang ETA ang 50 na karabaw, 10 na hand tractor na may trailer, 9 na mini tiller cultivator, 10 na grass cutter, 10 na water pump, 33 na knapsack sprayer, 6 na power sprayer, 4 na mini palay threshers, asin 3 rice mills. Ini apwera pa sa nainot na 91 na karabaw na itinauman sa sainda. Inomaw ni Romualdez ang Executive Order 52 Series of 2024 na pinirmahan kan Presidente kan Enero 2024 para sa pag-abot program. Iyo ang maging saro sa pangenot na inisyatiba kan gobyerno sa pagtabang sa pamilyang harayo sa sibilasyon o sibilisasyon. Nangako si Romualdez na susuportahan kan DSWD para maipagpadagos ang mga programa kaini. Tinawanin doon ni Senator Panfilo Lacson na kaipuhan ang sarong bagong henerasyon kan mga professional na serbidor kan banwaan para ma-overhaul ang Department of Public Works and Highways o DPWH na nalalapa dahil sa warang kasaguran na kaunasan. Sigun kay Lacson pwedeng hilingon ni DPWH Secretary Vince Dizon ang pribadong sektor para magkuanin mga lisensyadong civil engineer na may darang kultura nin paninimbagan asin integridad asin daing mansyanin korupsyon. Saro sa mga lakdang ni Dizon matapos makatukaw bilang pamayo kan DPWH. Iyo ang pagsugo kan courtesy resignation kan gabos na opisyal kan ahensya para linigon ini. Nasa sentro nin darakulang kontrobersya ang DPWH, may kinaaraman kan mga palpak asin guni-guning flood control projects. Ipinunto ni Lacson na nasa sobra 1.9 trilyon pesos ang naidesignar sa DPWH para sa flood control projects poon taong 2011, alagad man tinido pa man giraray ang problema sa pagbaha. Sa bareta sa ibang nasyon, nangapudan ang bagong interim Prime Minister ka Nepal na si Sushita Karki sa mga namamanwaan kaini na maging kalmado. Kasunod ini sa naging violenteng hiro protesta na ikinagadan ka nasa 72 na katawo asin ikinalugad ka nagkapirang gatos na iba pa. Dagdag pa kaini na dapat magdangog ang mga opisyal kan gobyerno sa mga hobenes. Sinalidahan ni Karki
si KP Sharma Oli na nagdimitir sa pwesto dahil sa padagos na kariribukan. Sinabi pa kan 73 anyos na dating Justice Chief na importante man ang kahagadan kan mga nagpoprotesta asin ini ang pagtatapos kan korupsyon, magayon na administrasyon asin pag-angat kan ekonomiya. Siniguro kaini na tatawan kan gobyerno ang mga nagadan sa hiro protesta nin maabot sa $11,300. Nagpuon ang hiro protesta sa Nepal matapos na ipagbawal kan gobyerno ang social media. Baretang Sports, inanunsyo kan Philippine Football Federation o PFF na ang gabos na mga kawat para sa FIFA Futsal Women's World Cup. Gigibuho na sa Pasig City. Sigun sa PFF, dai na kaibahan ang Victorias City Negros Occidental na maging host city. Sa ginibunid ang komprehensibong pag-aadal sa mga logistical as in operational consideration. Siring man, sa namamatay na sitwasyon, nagdesisyon sinda na dai magiging host city ang Negros Occidental. Gusto kan FIFA as in local organizing committee na mabawasan ang mga lugar kan venue. Enot na napili ang Victorias City Coliseum bilang venue kan kawat, alagad ngunyan sa Phil Sports Arena na sana. Mapuon ang torneo sa Nobyembre 21 sagko Disyembre 7. Naimbento kan kumpanyang MMI ang sarong robot na kayang makapag-perform nin operasyon sa sarong tawo. Ang Simani Surgical System nagagamit nin wristed robotic arms na may 7 degrees na flexibility asin pinakaenot na FDA-approved robot para sa microsurgery. Sigun kay Mark Tolal, CEO kan kumpanya, nakakompleto na nin sobra 1,000 na operasyon ang robot na may 17 man iba-ibang procedures. Istorya na iiba! Nakuha kan Oscada Citizens for Clean Water kan Oscada, Michigan, USA. Ang Guinness World Record na largest gathering of people dressed as mere people matapos na makatipon nin grupo sa Lake Huron na nakasulog nin mermaid costume. Sigon kay Elsa Teward, sarong mermaid performee kan grupo ang lakdang bako sa na para sa kaugmahan o titulo kundi para sa pagpapalangkaw nin kaaraman as in espuersos laban sa kontaminasyon kan forever chemicals o PFAS sa Great Lake. Flashback! Ngunya na aldaw Setyembre 15 taon 1953 namundag si Margarita Rojas Moran o mas midbid na Margie Moran. Ginana niya ang Miss Universe pageant kan taon 1973 sa Athens, Greece matapos na ganahon ang korona kan binibining Pilipinas sa kaparehong taon. Apwera kay ni midbid man si Moran bilang advocate nin kapayapaan asin livelihood bilang miyembro kan Mindanao Commission on Women Organization asin ambassador trustee kan Habitat for Humanity Philippines. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta. Tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Charome Leron, Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kaibahan tapo si Sir June Apolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga naging tagapagbareta. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritter Lee, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Salamat po. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon.